Hey guys, good morning. Aji bi yate pastor ekta log kurise, moi duijon. Etia bi bosti te bi nohoi, rasta te enika log kura la ase, yate bike loi kena enika. Tai bi ekta church laga pastor ase de, Chopkho pastor. Etia video bana tu koile alag karne nohoi, yate ekta kokai ekta pra, tai tu government teacher ase de, tai pra 5000 India la enika kun la church te hoile bi pohonchai dibi. Aro tai karne prarthana kuribole dibi de koi kena enika di kena thakise, etu karne aji tai khan la bosti te jabole bi olop enika napara hoise, etu karne tai la hath te di ase, tai pra aro church khan ke enika pohonchai dibo de. Yate ase, yate hali kena di ase de guys. Yate rasta te hoa karne ki ki bi biya bi hoi kena thakibo pare. Hoile apni khan bi maaf kuri dibi de. Ase pastor tu. Aro apni khan church khan ke tai pra request kura ekta ase, tai karne, tai la family khan karne bi prarthana kuri dibi de koina. Aro etu kokai tu koile government teacher ekta ase de. Aro etia apni bi eni kiba kola ase na nai? Bishi khushi pai ase. Face dikhibole naparile bi, aro ekjon ekjon logot te najanile bi, moi khan church logot te morom kuri kena Isor laga naam te enika olop hoile bi modot kura dia nimite, kokai laga family logot te bi Isor laga ashirbad hodai dibi de koi kena prarthana kuri di ase. Thank you. Thik ase, bishi thanks di ase. Aro dia manu, kokai la family, aro church khan apni khan sob ke Isor pra bless kuri dibi koina etu koi di ase. Thank you so much.